ha ka dorbar lyiur ka JHADC wa chi sngi, heiwa ka MDC ka VPP ka L Khynriam da kylli ko sa katwon ka bhah wa toh u yoh ka council na ka major wa minor minerals na ka sorkar jylla. Hajrong ini u CEM u T Shiwat da pyntip u wa ka bhah na ka major mineral man ko 17,82,52,740, katwa ka bhah won na ka minor mineral won man ko 18,22,0785. U Shiwat da pyntip u leh wa mar ya yoh ya kani ka poisa, daw ye chooh u su ya ka tulop kiwa kreh. Ka tulop wa dang sah man ko 7 bnai neibynta kiwa kreh, ki MDC wa kiwa lai pension, katwa ki MDC wa thymme ka tulop wa dang sah ko 3 bnai. Will the executive committee please to state what is the amount of council share, both major and minor, which the state has not yet released? The amount of council share from major mineral is rupees 17 crore And from minor mineral is 18 crore 22 lakh 7,785. Kani ka answer. Therefore, kani sa EM council mo ko em. Mister Chairman Sir, kani ka poisa mo, nga ida iwa iswa ida has not yet released. It is the lead of the ongoing. What is the amount of council share, both major and minor, which is state has not yet released? Jadi data ini not yet released. Sekali ka amount, yang mineral ka mo yu ka 7 crore 82 lakh 7,740. Minor mineral 18 crore 22 lakh 7,745. Ini mo yu dang sah na ka state government. Jingtip yong phi kini pisa dang slem ko yo. Mister Chairman Sir, instead to yoh ini wa ong ini ka poisa ko, ka toh yoh ka ini u dep. Nto ini man pending ko ini toh ko dep ya kain, dep ya chi. Tæ da li beh, da li dai ka na ko, tæ ko da li ka wa release noh ya kini ki pending share. Yong i ha ka state wa i council. Tæ ya kani tæ wan ong ba i phi daw slem wa daw smat wa lem na i na ka por sa ka por da leh da ka tia tia da li beh ya kini ki share yong i wa sah ha ka government. Tæ kani tæ man ka kam ka pa ya kani tæ wan chong ha government. Mynnu release wa tæ tæ yu ong i phi ya ka sa tæ tæ ka por mynnu.